Домбыра қазақтың жаны, домбыра қазақтың сан ғасырлық серігі. Екшектің бірін қатты, бірін сәл пәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Құрметті ақтөбеліктер және қала қонақтары, облыстық мәдениет архивтер және құжаттама басқармасының қолдауымен облыстық халық шығармашылық орталығы сіздерге күй күмбезін көк көрлеткен көненің көзі қасиетті ұлттық домбыра күніне арналған домбыра керуен онлайн шараларын ұсынады. Мерекелік бағдарламаны сағат 10:00-де облыстық халық шығармашылық орталық өнерпаздары бастап, кешкі сағат 21:15-ке дейін қалалық және аудандық мәдениет үйлерінің өнерпаздары ән мен жырға күмбірлеген күйге бөлейтін болады. Асқақ рухты қасиетті домбыраның үні пырақ боп көтеріліп, шырақ боп қазақ аспанында жарқырай берсін.